بسم الله الرحمن الرحيم. Kemudian, sebelum daripada saya nak bercakap sepatah dua kata tentang berkenaan dengan peringatan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kemudian saya nak bagi tahu kata kita setiap orang ni, sama ada lelaki baik, perempuan baik, jate betino, tua muda ni, kita ni nasib baik. Kita ni bertuah. Kita ni โชคดี. Kita ni nasib baik. Kita ni bertuah. Dengan kerana ni, benda yang ada di kita ni, kita ni tak dak biasa minta. Kita ni tak dak biasa berdoa. Kita tak biasa mimpi sekalipun. Maka tiba-tiba Allah Subhanahu wa Taala dia bui kepada kita. Maka benda yang ada di kita sekarang ni, para-para nabi dulu dia menangis. Para-para nabi dulu dia teriak. Para-para orang dulu dia teriak, dia menangis, dia nak kepada benda perkara yang ada di kita la ni. Lalu tulah kita ni nasib baik, kita ni bertuah, kita ni beruntung dengan sebab gapo dia? Kita beruntung bukan dengan sebab kita ada tu ada ning. Kita bertuah bukan dengan sebab ada muga tu muga ning. Yang kita bertuah di hari ning dengan sebab kita dapat jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang kita setiap orang, para pelajar, para ibu bapa, kita kena berasa mujur, kena berasa terima kasih, kena berasa kata nasib baik, kena berasa kata bertuah. Aku ni salah satu daripada seorang manusia yang jadi hamba Allah, lebih lagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian, kita ramai-ramai pada pagi yang mulia ini, kita ni manusia. Kita ni manusia ni. Kemudian, apabila kita ni jadi manusia ni, ya dua perkara ya manusia ni. Manusia ni dua ya. Yang pertama, manusia yang berjaya. Manusia yang selamat. Manusia yang berjaya. Tu yang pertama. Yang kedua, manusia yang tak berjaya. Dua tu. Kita jadi manusia ni berjaya dengan tak berjaya. Ya tak sama dengan lembu. Ya tak sama dengan kerbau. Ya tak sama dengan kambing. Tak sama dengan biring. Tak sama dengan burung. Tak sama dengan haye. Kemudian kita jadi manusia ni ada dua. Satu berjaya, yang kedua tak berjaya. Pas saya nak tanya, kita ramai-ramai pada pagi yang mulia ni, kita nak jadi seorang manusia yang berjaya ke yang tak berjaya? Ke tak apa belaka ikut. Ya tak leh wak ikut itu. Ya learning ni. Ha ni, gerai ni. Ha tu dia ni. Kita tong, kita kena pilih wi tentu dah. Kita nak ko mana? Bersalah ni payah dah lah ni. Kena wi tentu. Nak ko berjaya ke nak ko tak berjaya. Nak ko jalan syurga ke nak ko jalan neraka. Nak ko jalan Nabi ke nak ko jalan setan. Wi tentu lalu dah. Wi tentu nak makan air telagi ke makan air ketung. Wi tentu lalu dah. Ha, wi tentu manusia je. Ya bersalah ni ya tak ada. Sebab Allah Subhanahu wa Taala ni, ya cede tempat di kita di hari akhirat besok, dua tempat. Fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir. Satu tempat, satu puak manusia masuk syurga. Satu puak manusia masuk neraka. Allah Taala cede dua ning ya. Satu syurga, yang kedua neraka. Tengah dia tak ada. Sebab tu kita nak pilih. Aku nak ko jalan syurga, ke nak ko jalan neraka. Aku nak ko jalan selamat, ke nak ko jalan bahaya. Aku nak ko jalan laba, ke nak ko jalan rugi. Aku nak ko jalan berjaya, ke nak ko jalan bankrupt. Kena pilih dah. Kena pilih. Sebab apa kena pilih? Sebab Allah Taala wi otak. Allah Taala wi fikir. Ya tak sama dengan lembu. Sabit kalu jadi lembu tu ikut. Lembu ni neh, kalu tak ambo semaye tak apa. Lembu ni. Lembu kalu tak semaye pun tak apo, tak kelubung pun tak apo, pakai seluar ketak pun tak apo, make ketung pun tak apo. Kalu lembu, iko dio, nok berok tah sejik pun tak apo, nok make padi ore 10 gelung sehari pun tak apo. Iko. Sebab dio lembu, sebab dio kambing, sebab dio keba. Denge kerano Allah Taala tak cede syurgo, tak cede nerako bagi dio ni. Lembu kalu jahak setaro mano pun tak masuk nerako. Lembu kalu rajin wak amal geno pun tak masuk syurgo lembu. Tu lembu. Napok doh tu? Adopun kito manusio ni, Allah Taala cede syurgo, cede nerako. Kalu sapo dio berjuruh, sapo dio ore baik, sapo dio berjayo, syurgo. Kalu sapo dio jahak, sapo dio derako, sapo dio tak baik, ore tu nerako. Lalu tu sayo nok tanyo kito paro pelajar dan ibu bapo semuo hari ni. Kito nok syurgo ke nok nerako? Ke tak apo belako iko maso. Kito keno nok syurgo. Kito ต้องตั้งจุดยืนให้ชัดเจน dio panggil. Keno wi ชัดเจน lalu doh. Kalu nok syurgo balah ni caro. Kalu nok nerako balah ni caro. Besaloh tok soh. Ni kalu curi sekerak ni. Sekerak guni besaloh. Tebih bateh lalu doh. Mudoh eh. Ni sekerak seguni, cos, kalu nyo setane. Kalu anok daro begeno gitu, berzina lalu sene. Gere ni. Ha, tu dio ni. Wi tetu nerako lalu eh. Ni dio main besaloh, besaloh gapo lah tu, wi tetu. Ore panggil ตั้งจุดยืนให้ชัดเจน lalu doh. Kalu nok nerako, wak jahak ให้เต็มที่ doh. Kalu nok nerako, derako mok pok, soh ngaji, soh belajar, bakar sejik lalu doh. Ha, wi tetu nerako eh. Wi tetu cuk Firaun, cuk Korun doh. Ni jadi besaloh, payoh. Kemudie, kito takdok mipi kok nerako. Kito takdok niak pun kok nerako, kito nok syurgo. Apabilo kito nok kepado syurgo Allah, alhamdulillah, bertuoh kito, nasib baik kito. Sebab gapo? Di dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, di hari akhirat besok, semuo manusio ni ambik daripado Tok Ade hinggo akhir dunio, beliung-liung juto manusio ni, hok buleh masuk syurgo semuo 120 sah. Yo nok masuk syurgo esok, yo wak sah, sah, sah itu. Semuo 120 sah. Kemudie kito umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni, 80 sah umat Nabi Muhammad sajo. 40 sah lagi ni umat Nabi Adam, Idris, Nuh, Saleh, Yusuf, Ayub, Syu'aib, Musa, Isa, Sulaiman, semuo nabi lain 40 sah yang masuk syurgo. Adopun umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni neh, buke puluh sah, buke 20, 80. Ha, ni nok wi kito khabar apo ni? Umat Nabi yang paling banyok masuk syurgo Allah ialah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dapat masuk syurgo banyok dan dapat awal masuk syurgo di hari akhirat besok. Ha, tu dio, Allahu Rabbi. Hei, kito semuo mano mari hari ni ni. Neh. Kito beraso mujo ko dok idup umat Muhammad ni? Mujo dok? Mujo. Kito ni saye dok Nabi? Ye. Cinto dok Nabi? Oh. Ingak dok Nabi? Ingak. Selawat dok Nabi? Wah. Hei, muluk ni dulu. Sabit dio wak seleko. Gapo dio? ใกล้แต่ไกล. Dekat tapi jauh. Ialah mulut denge hati. Mulut denge hati ni sejeka. Sejeka yo, mulut duk sini, hati duk sini. Tapi ni mulut kito tu bahaung susuk. Kalu kito ingak Nabi sungguh, kalu kito bersero nge Nabi sungguh, kalu kito cinto ke Nabi sungguh, kito tak duk bening ni. Ore kalu ingak Nabi sungguh, sero nge Nabi, yo kena Nabi, ore tu dio wajib beruboh dale kehidupe dio. Kalu yo bersero Nabi, tapi doh mulut kito bana bahaung ni. Ha ni dio ni, sabit di hari akhirat Allah Taala yo berteri mulut. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم. Akhirat besok Allah Taala berteri mulut. Kalu doh halok dio sapa pade maso yo nok bahaung mulut ni. Allah Taala beteri. Allah Taala beteri, wi tange bekecek, wi kaki bekecek, wi kulik bekecek, wi beno ning pulok bekecek. Nga kerano mulut yo nok bohong. Allahu Rabbi ya Karim. Allah.